Evo, počeli smo da dejstvujemo za Novi Vinograd. Braco, nasmeši se! Jesi uzeo? Evo ga i Mare. Pripremamo za vinograd. Panorama vinograda u februaru mjesecu. Evo, ovdje smo počeli da stavljamo nove stubove. Bagrem ima najveće žile, majke moga. Ah, kako ga braca zatrpava. I panjeva ovdje. A? Ajde, ajde.
Građevinski radovi.